Nya. Ah, Aneh. Tuh lihat tuh, Nya. Ya Allah, si Okim, lu jagain Babel. Bikin masalah aja nih anak, ngeselin bener. Awas lu ya, gua keprak kepala lu. Tapi seru juga tuh orang. Ya, Lu tua-tua. tas gue lu ya. Mana sih ini Karto? Katanya sudah sejam yang lalu dari kantor Papa. Siang, Non. Heh, lama kali kau. Ini juga udah ngebut, Non. Emang jalanannya macet, Non. Beri apain, Non? Kalau jalanan macet, macam mana kau bisa ngebut? Bodoh kau. Ini juga udah ngambil kanan, ngambil kiri. Salip sono, salip sini. Ya memang nggak sesuai sama keinginan, Non. Sok pintar kau. Eh, mau kemana? Mau ke dalam, Non. Soalnya pesan bapak, saya kalau mau ngawal Non harus lapor ke ibu. Ah, tahu salah itu. Ayo jalan. Nggak bisa, Non. Saya tetap harus lapor ke ibu dulu. Saya nggak mau hianatin majikan, Non. Bantah lagi kau. Mama lagi jongkok di WC. Kau tetap mau laporan sama mama. Ya terserah, Non. Habis solusinya gimana, Non? Ya sudah, sekarang kita berangkat. Biar nanti mama aku yang telepon dari mobil. Kalau kau masih membantah terus, aku akan pergi sendiri pakai taksi. Baik, Non, kalau begitu. Tapi semua tanggung jawab di tangan Non ya. Ya, ya rusak deh mobilnya. Ah, nah, Non. Non. Ada apa lagi sih? Kira-kira, Non. Aduh lah. Ah, sudah, aja. Gua pulang lagi suruh balik ke sini. Mending kalau aku masih diterima, kalau tidak kan payah kali aku. Masalahnya 2 bulan itu. Iya, dari sana ya, dari santet waktu yang sebentar. Selama 2 bulan aku harus mikir uang kontrakan, uang makan, alamak dari mana lagi? Sudahlah, paling-paling aku balik narik angkot. Itu pun kalau masih ada lowongan. Nggak pernah bener loh, nyusahin terus. Ini juga apaan lagi parkir sembarangan aja. Hah? Ini motor CM banget. Motor siapa? Waduh. Pok, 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 pok. Saya pinjem, Pok, ya, sebentar, Pok, ya. Jangan, masih ada tamu. Ih. Sebentar, Pok. Heran, pelit amat sih. Ih, kayak anak kecil aja. Jangan. Maaf, Bu. Saat ini teman kami sedang mengurus surat-suratnya, BPKB dan STNK. Sebentar lagi akan datang. Oh, iya. Kalau begitu kami permisi dulu, Bu. Oh, terima iya. kasih nih. Ini dek nih. Ya. Wah, nggak usah, Pak. Ya, buat beli rokok lah. Ya. Iya. Pak, makasih, Pak. Yo, yo, yo. Iya. Ini motor CM banget nih ya. Masih ajib nih. Pok, si pinjem, Pok, ya. Hah, enak aja lu ngomong pinjem. Dulu lu beli motor, motor kebo lu beli. Sekarang nih kalau beli motor begini nih. Nah, yang udah-udah jangan ditanyain lagi deh, Pok. Ya, Bang, ya. Kita cobain ya, Bang, ya. Belajar sama saya, Bang, ya. Jangan. Apa? Aduh, ngajak-ngajak abang lu. Surat-suratnya aja belum kelar semua, belum beres. Ditangkap polisi lu baru tahu. Oke. Lu mau motor kayak gini? Mau, Bang. Benar. Bener, Bang, bener. Yang benar? Benar. Makanya lu nabung. Bener tuh. Kata abang lu makanya nabung. Jangan duit, ceceran. Belanja nggak keranan. Lu. Nabung, nabung. Duit dari mana ngepet? Kerja juga kagak. Pak. Mat, Mat. Mau kemana lu, Mat? Ya mau kuliah lah, emang mau kemana lagi? Kuliah apaan? Ekonomi makro, emang kenapa ya? Udah selesai, kita baru aja selesai. Hah? Emang kuliahnya jam berapa? Kuliahnya tadi dimajuin, ada ruangan kosong. Jadi kuliahnya udah kelar? Ya udah. Dari tadi. Ya, gue pikir gue masih sempet. Lo berdua masuk kan? Gua masuk. Gue pinjem catatan lu dong. Gua nggak nyatet. Lu nggak nyatet? Enggak. Gue pinjem catatan lu dong. Gue juga nggak nyatet. Ya, lu kuliah gimana sih kagak nyatet? Pacaran mulu sih lo. Udah. Tahu aja. Yuk. Mat, Mat. Mana tuh anak? Gile bener. Kagak boleh orang meleng dikit, ngilang dia. Aduh, dasar anak Batak. Babe jadi kagak beli motor? Ya jadi, dia lagi belajar sama si Okim. Wah, nanti Sia juga mau belajar ya, Nyak ya? Iya. Nyak, ngomong-ngomong motornya cakep kagak? Ya cakep dong, namanya motor baru. Hah? Kenapa tuh, Babe? Be, Bang, kenapa, Bang? Ya ampun, Be. Kim, kenapa? Jatuh di mana? Jatuh. Jatuh. Kim, Kim. Kenapa dia bang lu? Hah? Kenapa? Kenapa? Begini, Pok. Gini kenapa? Saya suruh belok kanan, dia belok kiri, Pok. Ah, lu memang dasar lu memang lu bikin susah aja lu selalu Mi, lu. Bang. Ampun, Pok. Udah, Mi. Kesalin gua sama lu. Gue sakit ini. Ah. Gue sakit, udah. Ini kurang ajar, ngeselin Ya, udah, terus. udah. Udah, Nyak. Ah, lu, potong. Bein aja lu terus. Udah. Ah. Anak setan lu. Terus aja. Ya, Bikin susah. Dari kecil sampai gede. Nyak, udah. Apa lu nggak bener aja yang lu kerjain. Udah. Si Babe kesian tuh, Nyak, kakinya. Ada aja yang bakal jadi kesel gue nih. Kesel malu. Sama kelakuannya tuh, tua Iya. bangka. Nggak ada Udah, benernya. Aduh. Ada aja kelakuan yang jadi bikin kesel. Iya, Nyak. Yang penting ini motornya kagak apa-apa, Nyak. Sekarang begini nih, lihat tuh kabel lu. Ah, minta ampun ya gue masih Okim. Pelan-pelan. Pelan-pelan, Be. Kurang ngajar masih Okim nih. Biarin ntar kalau pulang gue kemplang kepalanya. Udah, Nyak. Ah, Nyak ngomel mulu. Aduh, tuh kan dia keginjat, Nyak. Kan mau ditolongin. Lu aja mulutnya udah bawel duluan. Nyak ngomel mulu sih. Orang tua disalahin. Ayo, Bang. Hati-hati, Bang. Hati-hati, Be. Awas ini tangga nih. Mimi panggil tukang urut. Iya, tadi panggil. Sakit, Bang. Hati-hati, Be. Sini, sini, sini. Heran. Ada aja persoalan dah. Sama si Selamat belum kelar urusan gue. Nongol lagi nih gara-gara motor. Ini sih bisa di stop dana gue dari empok gue nih. Alasan deh. Kim, mulai sekarang gue nggak bisa ngasih duit sama lu, Kim. Hah? Bakal ngurut selangkangan. Tuh alasannya empok gue tuh. Itu kan paling bokis jadi orang. Bisanya cuma ngerjain gue doang. Saya. Mat, sini lo. Wah, Mas Okim mau ngasih duit ya? Dan belaga pilon lu. Gue mau tanya yang bener, jujur ya lu jawab ya. Hah? Hah? Lu ngomong apa ya, Kong Diman? Tidak ngomong apa-apa, yakin udah sumpah. Jangan sembarangan ya, lu bilang katanya gue pakai duit kontrakan deh. Wah, tidak. Wah, Kong Diman Vietnam kayak ya. Ini nih yang disebut provokator nih, yang bikin pecah belah negara lo ya. Waduh, yakinlah sumpah tidak ngomong inyong lah. Ah, gua gak percaya. Aduh, eling mas. Aduh. Lu masih mau NKRI kagak lu ya? Bilang deh kagak, gua patahin lu. Apa hubungannya, Mas? NKRI lingkungan sini, tau gak lu? Hah? Ah, iya, mau damai. Mas, 86, Mas. 86. Yakinlah sumpah, Mas. Aduh. Eling, Mas. Aduh. Enak aja eling lu mitnah gue lu ya. Wah, inyong ora terima. Ini pasti Kong Diman yang mitnah inyong. Lu jangan nyebut-nyebut Kong Diman ya. Kong Diman sepupu gua, lu tahu kagak lu? Tidak, Mas. Yakinlah sumpah, Mas. Inyong tidak pernah ngomong begitulah. Ah, lu... Aduh, Mas. Aduh. Gawat. Nya. Nya. Nya, Cing Okem tuh Nya ngegebukin Mas Slamet sini, Nya. Mana? Tuh lihat tuh, Nya. Ya Allah, si Okim. Lu jagain Babel. Bikin masalah aja nih anak. Ngeselin bener. Awas lu ya, gua keplang kepala lu. Seru juga tuh orang. Ya, tua-tua. Lu mitnah gue lu ya, gue matiin lu ya. Ampun, eling Mas, eling. Apa? Kebiasaan lu mitnah lu. Aduh, ampun. Ampun. Aduh, Pok. Aduh. Kok sayang digebuk sih, Pok? Bangun. Aduh. Digebuk, nanti dilaporin polisi lu baru tahu lu, ditangkap lu. Pok, dia mitnah saya, Pok. Katanya saya makan duit kontrakan. Gua gak percaya sama lu. Berapa ya? Bener, Pok, ini fitnah. Gue lebih percaya sama dia daripada sama lu. Setan lu. Berapa sih? Hah? Anu ibunya. Hah, lu ngomong deh, lu ngomong lu ya. Lu jangankan duit dia, duit ponakan aja lu embat lu. Ah, berapa ya? Hah? Anu ibunya, Mas Okim kontrakan uang inyong anu. Hah, ayo, lu ngomong sekali lagi lu. Lu diem nggak? Gue gampar lu. Setan bener lu. Berapa ya? Pokoknya gue nggak tahu berapa. Nih gue bayar 50 tuh. Bener, Pok. Jangan dikasih, Pok. Bohong nih, bohong. Alah lu, ngomong apa sih lu? Gue udah nggak percaya sama lu. Hah? Lu, udah lu, kurang ajar lu. Lu malu. Aduh, Pok, ampun, Pok. Bener, Pok, kagak, Pok, kagak. Setan lu. Pok. Setan lu. Tapi ibunya, waduh, orang kalau teraniaya memang disayang Tuhan. Udah, Mei, jangan ngambek gitu. Udah, Mei. Mei, jangan ngambek di sini doang, malu. Kita pulang ya. Nggak mau. Pokoknya Mei mau ikut ke rumah Mamat. Aduh, Mei ngapain ke rumah Mamat? Ntar kalau Papa tahu gimana? Papa lagi di Medan. Biar Papa di Medan, kalau nanti Papa sampai tahu, kan Mei diomelin, ya. Pulang ya. Pokoknya Mei mau pergi dari sini kalau Mamat ngajak Mei ke rumah Mamat. Mei, ngapain ke rumah Mamat? Rumah Mamat jelek. Ah, biarin aja. Mei tuh pengen tahu sama keluarga Mamat, pengen kenal. Udah yuk ah, ke rumah Mamat sekarang. Ayo. Ah, belaga-belagaan lo, giliran duit aja gesit. Wah, kalau wong jujur memang rezeki datang dewek, yakin dah sumpah. Jujur, kalau jujur kagak terima nih duit. Ya, syirik sampean ya. Gue bukan sirik, gue empat ngeliat muka lo. Mendingan lu jalan lo, gue 3 hari kagak nelen orang. Waduh, nelen orang. Kayak Sumanto kanibal kali ya. Ngomong lo sana. Ya deh, dadah.